Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English vocabulary words. So, let's begin. Number one, upstairs. Upstairs en hoilé ebbe uoror thalare hoó. Mani ze hono uoror thalare ki hoó? Upstairs en hoó. Example mare hoór, to the upper floor. Nikone ebbe uoror thala ibare ki hoó? Upstairs en hoó. Tui ehón hoçé? Añí ebbe uoror thalat, upstairs or maze. Tóile example sentence mare sai. The bathroom is upstairs in our house. Ziyán bathroom asé, gusolhana asé, yían hoóde ebbe uoror thalar maze, añárar góror maze. Mani añárar góror maze ziyán bathroom asé, yían ebbe uoror thalar maze, en hoóde. Tóile dui lombor sentence mare sai ki hoór? Please go upstairs and get my books. Meherbani gorí ore uoror thalat za and get my books, añár book lo. Tóile upstairs mani óilde ebbe uoror thalare hoó. Ere ekkuare onorare sentence loire, ekkuare example loire, picture loire ani di. Buzite asan óibo. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde confess. Confess en hoilé mani ze hono ekkán hóraf otóba sóiyi no sóiyi cupaiya hotá, yíanore ki gorá? Cíkar gorá, ibare ki hoó? Confess en hoó. Example mare ki hoó? To admit something wrong or a secret. Otóba ze hono jinis búl otóba secret, cupaiya jinis, yíanore ki gorá? Zahér gorá. Ibare confess en hoó. Example sentence mare sailé aró clear gorí buzí faijjum. I will confess if I made a mistake. Añí zahér goijjum, añí cíkar goijjum, zahér goijjum, zodi añí zodi ki mistake goijjí de tákile, añí búl goijjí de tákile. I will confess if I made a mistake. Tóile dui lombor sentence mare ki hoór? He confessed his feeling to her. Híte zahér goijjé hítar feeling ore, to her, híbare. Híbare hítar feeling ore zahér goijjé en hoóde. Tóile tin lombor sentence mare ki hoór? I confess I did not finish my homework. I confess, añí zahér goijjí. Mani añáttu búl óiye de yían añí zahér goijjí. I did not finish my homework. Añí finish gorí no fari añár homework ore. Tóile confess mani óilde ze hono búl ciz otóba secret yíanore ki gorá? Zahér gorá. Acá gorí buzí faijjó buli ore. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde punctual. Punctual mani óilde ze hono zagar maze on time ore foóñson. Sóiyi time or maze foóñson, ibare punctual en hoó, time ore foóñson. Example mare clear gorí buzái diye. Being on time or arrive at the right time. Ekane time ore on otóba the right time ore foóñson. Punctual en hoó ibare. Tóile example sentence sailé añára aró clear gorí buzí faijjum. My friend is punctual. He always comes on time. Añár bondú hoóde íte time ore óde héndilla, time ore aiyé de héndilla. Mani he always comes. Híte hámica aiyé on time, time ore en hoóde. Híte hoóde punctual en hoóde. Time ore foóñse de héndilla. Right time ore foóñse de héndilla. Tóile dui lombor sentence mare ki hoór? He missed the bus. Híte bus anore ki gorí félaiye? Miss gorí félaiye, hárai félaiye. Because, karon, kiyólla hoilé he was not punctual. Híte time ore no aiyé de tálla buli ore. He was not punctual. Híte time ore no aiyé de tálla buli ore. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde reside. Reside en hoilé tákon, ibá toitta tákon. Mani permanently tuáñr endilla tákon no, iye añára residing gorí de. Toittar ore táki duwa. Tóile permanently táki diba no. Añára ere permanently táki de ne no, ibá reside gorí de. To live or stay in a place. Ze hono zagar maze tákon. Tóile do you reside in an apartment or a house? Tuñí apartment or maze táko de ne náki górot táko de? Apartment en hoilé building or maze hoilé hoó, building or hono part or maze hoilé hoó. Building dóro na. Tóile tuñí building or maze táko de ne náki górot táko de en hoóde. Tóile yar for dui lombor sentence mare ki hoór? I reside in a small apartment near the school. I reside, añí táki in a small apartment, ekkán cóñço building or maze, near the school, school or dháke ekkán cóñço building or maze hoóde añí táki en hoóde. Tóile ibá íte residing goré de. Acá gorí buzí faijjó buli ore. Tóile yar for añára next word ore sai. Tóile yar for añára next word ore sai. Next word óilde filthy. Filthy en hoilé hosara bisarare hoó. Ze hono hosara jinisore filthy en hoó. Otóba horin beci hosara giyé, filthy ói giyé de. Tóile yar maze beci hosara asé. Tóile filthy area hoit fariba. Tóile very dirty or unclean. Beci hosara asaf goijjá. Ibáre ki hoó? Filthy en hoó. Tóile example sentence mazé sai, My washroom is filthy, I need to clean it. Ziyán washroom asé, yían hoóde ki óigiyoi goi? Bicí hósara óigiyoi goi. Añár washroom ziyán asé, yían bicí hósara óigiyoi goi. I need to clean it. Añáttu yían saf gorí fela foribó, yían hoóde. Tóile yárfor dui lombor sentence mazé ki hoór? After playing in the mud, the kids were filthy. After playing in the mud, e fúñçor mazé kélanor fore fuain ziín asé, híin hoóde ki óigiyoi goi? Ki óigil goi? Hósara óigil goi, yían hoóde. Acá gorí buzí faijjó buli.